Ukhrulli shanglaga seihā vāsākhuira dala mamachukalu. Varivarāva nawui pheikar kachida ngasozatda khaleina. Chieina ithum mamalailākasa, Varivarāna ithumli mashaishung ngasakla, amik mangapeo ngasakla, pheipāng matek ngasakla, aja Talu church li ungchang khangasak hi matakhak kahaiya maningmala. Minute akhali i kachāhaida maungrarmara. Minute akhali iwui shimkhurli hapkhakkhano leihaida i maungrarmara. Chieina aja zimiksho hiya yolabing hili, apam hili rāchang khangasak hiya Varewui sokhami lāka. Chieina ithum aruila zingkum makuda phangāli sārhailala ithum ungluikhavai seihā sāsersa da iya nathum saikorali hāngngaiya. Laga Taluwui Women Society liya iya kachangkhat leishinaiya. Athumna ngayungna phāmi kahai, hintek hin phāmi kahai, nanaphor phāmi kahai, Taluwui preinaobingva kachangkhat Varivarāna sokhamiya preinaona da iya shānchinga. Chieina ina khavā katongali Taluwui Women Society wui ngachang kakā chiya iya hāngchithei chinga. Chieina aruila vātda khalei atam chi, zingkum makuda phangā hi ithum seihā sālaga samphangluikhavai, nathum saikoranala seihā kasāli phaningungmi ngaroksa, Varena somida ithum samphangluiranu kaji hi hāngngaiya, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Cherutila, Talu Women Society wui khamathā kayākha maleisālala, mathālāk eina Varewui mingli hāngshokmi kahai chi, chiwui vang kachangkhat ningshi haira. Ara ithumna yolabingwui eina kasat kasang chi kupsang haoda, ara Taluwui einala, ithumna Mrs Miranda Lunglengwui eina ithum khanganā samphangluira, kala kakhaneli Sarita Mungreiwui einala ithum khanganā samphangluira. Chieina anina mathang mathang atam chi rākhuimihaoranu. Khayā singilāk kahaiya Talui Women Society wui chairperson, kala Talui Women Society chairperson li ot saklumabing saikora, kala aja leishi khamataiya yolabing, nathumna aja hikathā ringkaphā phanit hili, nitrei hili, 75 years kakazunga nitrei hili unglaga hithāda ungkatom khami, kala church hili, Women Society hili leishilāk eina hithāda leikashiya tui tarākha unghāng khami hi ringphānaiya. Talui akha sāda inala kachungkha mamatuitheisālala, ilila hikathā atam samphang ngasakta kachungkha ningshi. Talui Women Society wui akhavābingli, kala ajawui moderator sāmi kahai, secretary sāmi kahai, athumbingnala kayākha mathāda ithumli thanmihaira khala. Iram Talui hiya mathā kachangkhatta kaji hi thāda Talui khalattala songaiya. Leishilāka, mathālāka, Women Society, Varivarāli ngacheelāk eina hithāda ot kasā eina hikathā samkaphangna. Hikathā samphang khangasaka, Varivarā chili ithum masot mamila khipāli masotmisi to? Ithumwui ava ngarā, ani ngarāna haophokmilaga ithumli hiyākha ringphāda thanrāmi kahai hi kachangkhat Varivarāwui lukhamashan khalei manga eina, kala Varivarāwui leikashi manga eina, aja ithum hithāda samkaphang maningmala? Khareliva ngachee ngachamlāk eina COVID-19 hina katongali sāchuda arui hānghaira. Shimwui eina mashokpaila kathāda sāsāra khala, hi Platinum Jubilee la sāpaisāni kha masāpaisāni khala da machuklaga leikasā chi aja ithumli ringphālāk eina samphang khangasakwui vangna phā kachangkhatta. Ina Talui akha sāya, kha ila Talui kachangkhatta original va maningthuda, Taluiwui otsak kachungkha makathei kachungkha lei. Kha Talui akha sāda hili ila zingkum kachungkha rāpānhaira da hāngpai. Iwui ikharana thaklāk eina nothai sālala, Women Society bing kala church wui member saikorana seihā sāmilaga aruila hithāda ringda khaleina. Church bingna seihā sākhami, society na seihā sākhami hi aman saklāk kho kaji hi yolabinglila hāngngai. Yolabing, nathum hi Taluiwui kahor akha zat, sāda zatda khalei kho. Nathumli mazat, ithumli, ila Sirarakhongwui eina kharā sāhaida, ina zatphaphākha Sirarakhongwui aming zakshira kaji hi ila phaningchinga. Chieina ithum yola akha sāda zatda khalei hiva, ithum Taluiwui pao khamathā hi khuiphungda zatda khaleina kaji hi phaningchingsa. Taluinaobing hi ishi meisungna hāngchinga. Ya, Miranda, khuiramvākha ava preaching sāzathaida, akhali crusade vāsā, akhali meeting vāsā, Jubilee li vāzang, chithāda vāzangching. Chieina, yo, chili vā chila, hi iramnao leisāda, iram preinao, iram yolabing zatsāda, kayākha ringphāhao. Athumwuili vāngasāmkakhui kala athumna ili rālu, rālu da, tara mikhamang, tara kharumlu mikhamang eina tangda, sai zāmikhamang eina tangda, tuihānnao eina tangda, shimna kahaidala zang. Talui yola leikasāwui kashim chi hāngkhavai malei chinana, chithāda ringphālāk eina hāngchithei-chinga. Ringphāna kho, ya, iram hi apam kachivali leizangda. Tangkhul leilila vākha leisā, Kukilila vākha leisā, laga thāda Senapati vak chithāli vākhala katongali leisāda wo. Ya, ringphānai chi. Taluiwui eina ngalānao kachungkha yaovālaga, apam ngatei ngateida, zimiksho kashok ngateida khalei apamlila zatda khaleina. Zimiksho katun kashok, arui ngayā sāda khalei apamlila ithumwui mibing leiserda khaleina. Ringphānaiya, iram Talui ngalānaobing. Hithāda yolabing zat kaji eina iram Talui kachungkha ming mathāda khalei kho. Arui chili iram yola khanina hāngkahai chi. Iram yola khani kashunglāk kahaiya yola khanina ithumli mathālāk eina hithāda sālu, ithum hithāda sāsa kajiwuili mathālāk eina kasatsangmihaira. Ina kachungkha makasatsangmara, kachungkha mamatuimara, kha ina tuikhur Bible verse khani ina pāngaiya, nathumnala pāngarumngaikha. 2 Corinthians chapter 3 wui verse 2 eina 3 chi pāngaiya. 2 Corinthians chapter 3, verse 2 and 3. Nathum hiya mi kachivana pākhuikapai, kala theikhuikapai, ithumwui ningli tipsang kahai chithi kathāna. Lairik hi Khristana kapisanglakha ithumna kachiphunna kaji chitheilu. Hi lungphekli muk eina kapikahai maningmana, kha kharinga Varewui manglā eina miwui wuklungli kapikahaina. Ithum hiva Varivarāwui manglāna kapisanghailaga, kazata shanao akha kho kaji hi, hili mathālāk eina hāngmihaida lei. Iram Talui shanaobing, ithum yolabing, hikathā mi akha ngasāserlaga zatda khaleina. Pākhuikapaiya, mi katongana pākhuipai, mi katongana yangrālaga pākhuikapaiya shanao akha ngasāsa. Mibingna yangrālaga, Taluiwui eina rāya, Talui yolana jiakha, ya, Taluiwui eina kharā yola hiya, hiyākha mathāla, hiyākha ngahāntheila, hiyākha seba sātheila, kala Varivarālila hiyākha theida naongarālila hithāda semda leida chang kaji hi ithum Taluiwui misān, aming chi khuiphunglaga zatsa. Taluinaona jilaga mamathāla kazat atam chitharanli, ithum Talui Women Society li, kala Talui Church li, maikashi, khuli maikashi kachungkha samphanga kajina. Chieina ithum Taluinaobing, ithum yolabing, iram yolabing, ringphālāk eina zatlaga, ram ngatei ngateida zatsālala, sātheirei eina sāda zatda khalei chi theilaga ringphānaiya. Iram hi sak sātheilāk kahaiya ram akhana. Iram Talui hi mibingna yangrālaga, Howrah jilala Howrah khangavai atam chitharanli, iram, ya, hiya mira naram Taluiwui chonsatlāka kaji chi athumnala kathei samphangsera. Howrah jilala amarak shini, amarak shini makasungakha kachon hi mapeimana kaji thāda amarak shini aya ithumli sanvai chonvairala tarākha sāchitheihaira. Sandala makhuimana, hi akha kathema iram Taluiwui shanaobing, yola, shanaobing eina shoksālaga, yolabingnala hithāda ram khangateili zatsālala, sak sātheilāklāk eina zatda lei kho kaji yola kachungkhala samphanga. Kala sak sālaga naongarā nganaoda leida, naongarāli kathemthem tamkhui ngasakda khalei kachungkhala ithum yolabingwuilila makhalei maningmana. Ringphālāka, Ithumwui yorlabingwui lunglila kachangkhat Vareshi makhaninglila phatui vāsālakha, agaharali eina tangda Vareshi sāngasaklaga, Varivarāwui tui tamkhuingasaklaga, mathālāk eina Varivarāli ngasoda otram ngathut zatda khalei iram shanaola makhalei maningmana. Ina theiya, songainaiya. Hikathā ava ngarāla leida lei kho iramna. Khikha matheimana da phaningsālala, khikha masātheimara da phaningsālala, ava khangatei awui profession khangateida da phaningsālala, agahara ngarāli, naongarāli mathālāk eina tamchitheilakha, Vareshi sāngasaklaga, hithāda mathālāk eina leida lei, khalei mila kachungkha sanga. Ithumwui lungli iram shanao maningmana, kha ina ishi Tangkhulnao shanao akhala theiya. A hi Vareshi makhaningli phatui vāi. Vareshi makhaningli phatui vāiya, kha ana ali hāvali Vareshi sāngasakngailāka. Chieina a hi Vareshi agaharaliva, a hi mathālāk eina Vareshi masāngasakrarmana. Kha anaomayara eina ali hāvaliva ana Vareshi sāngasaklaga, Vareshi sāngasakta hithāda ana church fellowship sākhavai, sānglāk kahaiya, ringphālāk kahaiya, lan singlāk kahaiya preinao akhana, Tangkhulnao akhana. Chieina ana awui shimli fellowship la khuingasakta, room akhala milaga hithāda ithum Vareshi akha sālaga, ana akhalatta agaharaliva maungta ngasakrar sālala, awui naomayara eina, awui nao ali hāvali kala awui anao ngalāva, arui ngalāli chithāda sāngasaklaga khaleila zanga. Chieina athumna ili ngahāna, iwui supervisor sāya. Chieina ali ina moderator sālu da, ithum meeting kachungkha sāzata, ishi ICDS pashiva. Meeting wui meeting mang sāzatda, COVID-19 atamlila thangkhala mangasāmmana, na kazālāklu kho, kazālāklu kho da hānga, kha Varivarāna lumashanmida, khikha makazālākmana. Chieina athumli thānkhangasak atam chitharanli, athumna thāntheimeikhar Vareshi sāhaoda, ya hi, madam, ava Vareshi sākahaiwui vang eina da leira de, ana hithāda kakhanganing atam chitharanliva, ana sātheimeikhar, ithumli hāngpaimeikhar, ungpaimeikharra da, nathum Vareshi kasāwui kankhana chi hilākda hi, Vareshi kasāwui kankhana chi hilāka da, ili athumna chithāda hānga. Vareli makathei mi eina tangda, Varivarāli katheiya mibing hiya khangateili ma, athum miwui mangāli nganingakha athumwui confidence leimeiya. Miwui mangāli khanganing atam chitharanlila, khamatui atam chitharanlila, a hi chithāda nganingsap kho da athumna chithāda machutkakhui leiya. Chithāda kasāwui vang eina ithumwui mibingnala Vareshi makhaningli vāsālala, Vareshi onngasaklaga, chithāda Varivarāwui pao khamathā chi hāshokzatda lei kho, Taluiwui eina kashok kayola kho, Taluiwui eina shoklaga chikathā khamathā thā hāshokzatda khalei kachungkhala zangda lei kho. Kachungkhana mahokhuirar kaji kachungkha leira, agahara ngarā, aniva ngarā, awova ngarā, sāshilāk haoda, marar haoda, mahāngkathuk kachungkha leisālala, nathum khalatta seihā sāzatlaga, Varivarāli nganailaga kazat manga eina nathumwui shimkhurla ringphāmeikhar kala chingri haimeikhar kaji kachungkha theikhuiya kajina. Chieina iramwui yorlabing, arui ina pāshok kahaiya Bible chi, ithumwui Bible sālāksa, iramwui Bible sālāksa, nathum hiya mi kachivana pākhui kapaiya, kala theikhui kapaiya, ithumwui ningli kapisang kahai chithi kathāna kaji hi, Varivarāwui, Jishuwui tui chi kala Jishu Khristana ili huimihaira kajiwui manga eina kachungkha matamchithei theisāki jilala, kachungkha hithāda arui preacher bingna tamchithei thāda matamchithei theisālala, na pharāluishit kahaiya ava akhana, chiwui vang eina nana ringkachithei, ringkachithei chili, sākachithei chili athumna chungmeikharda theida leiya. Otsak eina sākachithei atam chitharan, ngateihāng eina theihaoda, hiva Vareshi shimkhur eina kharāna, ma Vareshi shimkhur eina kharāna, Hindu shimkhur eina kharābingna kayākha ngateira, Muslim shimkhur eina kharābingna kayākha ngateira, kha ithum Vareshi shimkhur eina, Talui shimkhur eina iram hili pharāsanglaga, ayar ngareili, katātāvali, khanganainaivali zatsālala, ithum hi Taluinaona, Taluiwui yola akhana da, i hi kahor akha sāda zatda lei kho kaji hi ngazanlāk sālapai, ringshilāk sālapai, ringphāmeikhar kahaila kachungkha lei. Ringkaphāna ringkaphāwui athishurda otram ngathutsei. Nawui khalei chi chishoklaga, nawui vang satzanglāk eina, na otram ngathuda khaleiya, mission wui ot sāda khaleibing chili, nawui chieina sāchitheisei. Nana kateonao sākakhui chieina chikatlaga kasā atam chitharan athumna yangrālaga, aram church li hithāda, athumwui khurli ramli hithāda sāhaoda, athumna hithāda rāsāchithei kho, hithāda sak sālagala chikatmilaga, sak kasā einala chikatmilaga, kachon khamathāwui einala chikathaiakha hithāda sākashapa, Talui women bing, Taluiwui yorlabingva hithāda sāshaplima, athumva sāshaplāka, pangshap leilāka, kachungkha maleisālala, kateonao khalei einala, Varivarāwui vang otram ngathusei jiakha mangacheemana kaji chi, Varivarāwui vang otram khangathu ava avung sāsei. Ringphālāka, hikathā atam samphang khangasakwui vang. Mahaimeiranu yorlabing, nathum ringphālāk eina aja hili ungkazang samkaphang chithāda rārāda khaleiya centenary lila ithum saikora ungzangsersei. Chili ringphā machungmeidala ungzangrāsāra chiwui atamliva. Chiwui atamli ithumva zattheida leisānika, mazattheida leisānikhala i arui phaninglaga, chiwui atamli 25 years vākha iva zattheisānika, mazattheisānikhala changdala iva machuka. I aruina tangda i khuksao kazāya. Chieina khuksao kazāhaida mina kapam thādala mapamtheimana. Mibingna seihā sālaga khukti zangsei kaji eina tangda i makhukti zangtheimana. Makhukti zangla thāda pamlaga seihā sāzatchinga. Kha Varivarāna lumashanmida, chiwui atamlila hithāda hili pangmeida ungkhavai sālākra, hili zattheimeida 25 years vālagala, hili zattheimeilaga, ithum saikorana seihā sālaga ringphālāk eina ungzangsersei. Mahaimeira, nathumwui lamli unglagala Taluili mamalailākalu. Taluiwui Women Society, kala Talui Church, Talui khuli sāsāmichinglu, Taluiwui hansai kaphā thāda, nawui ramli mavāsairarmaru kho, iramwui Taluiwui somli kathā ram khangateili maleilākmana. Iram somli hi aman, aming phaolāka, chieina mi katonganala kahaowa. Chieina somliwui phanitlila ungserlaga, ya ramnaobinglila ungchitheiserlu kaji hi hāngngaiya. Ringphālāk haira, mahaimeisei, ringphāmeisei, thaklāk eina zingkum 95 chi rāhaoranu, ithum hithāda nganuichon chon eina ungluisersei kaji hi hānglaga hili katang sāhaoga, ningshilāk haira. Kachungkha matuikhavai machukhaisaiya, kha yorla khanina khamatui chila atam kachungkha thuihaoda, ara matuikhavaila maleithura. Chieina kateokhamang matuira. Iva, chithāda sālu, chithāda sāsei, chithāda sāhaira kho dala mahāngmara, kha iwui theikakhui, nathum kathāda ringda leikhala, iramnaova hithāda ringda lei kho kaji chi akha khani hāngmara. Yorla khanina matuikahai chili, iramnaobing khi nganākhuikhala, preinaobing. Iram preinaobing yorlabingli hāngkai. Iram preinaobing hi khaini, charta, khipākha mashaima kho. Aha tharcha traina, mathingtrik eina zatserda lei kho. Ningkhamong masālu, chi hāngngaiya ina. Khayāshi khangayi Talui Women Society wui kathānva, kala nali ot sāngarumda khaleibing, langmeida aja Jubilee wui committee bing ningshiya. I kathā, khikha makatheiva ilila, thāda Taluiwui kazip hili akha shida kasatsangmilu da rākahāng hi i ningshilāka, mataimeida Varivarāli ningshiya. Ina tuikhur kachungkha mahāngmara, nathumli ina Bible akha pāshokka. Hāshokmi chapter 1 wui verse 4 and 5. Hāshokmi chapter 1 wui verse 4 eina 5 chili hāngkahai. Thot khathui, thot kharai, kha apuk apaka chichinga, zimikna shoka kala tunluiya, laga ana shokkhavai pamli yongungluiya, kaji hi ithumli kahāngna da khuiya. Aja Jubilee mayonda khalei hi zingkum 75 kashunghaira. I Coral Jubilee khamayonla theiya, Golden Jubilee khamayonla theiya, 75 la samphanga. Varivarali ningshiya. Ithumli lingsangmi kahaiya ava ngarā, ani ngarā, mawon sāthuiserhaira, khipākha maleithura. Leida khalei, ringda khaleibing chila, ning mathingrik eina, pingpanglāk eina marāzangmana. I kali okthuida leikhala da matheila, ringda khalei ava kachungkha leihaira. Aja ithumna 75 kakashung Jubilee khamayon hi, ishāva ngarā, ishāni ngarāna lingsang kahai athingrong chi sāmathārālaga, athei awon atam ungshungda, awon wonda athei matheiuda, hekshaipai haida ithumna hekkashai kho. Ithumna sākakhui maninglākma kho. Chiwuivang eina ithum Varivarali ningshisa. Ina machuka, athumnala hānghaira. Aja 75 kakashung zingkum hi khamayonli i pingpanglāk eina, khanā mathingda lei, mik mathingda lei, i yang leida lei, i rānganinghaira. Zingkum 100 kakashung atam chitharan i kathāda leisārakhala da, mi kachivana machukmiserlu, ina phaninga. Varena lumashanmikha i ringsāra. Kha aja zatkhang hili rākazang hithāda i marāzangrarmara, khiwuivang khala jilaga, iwui atam maningmana. Iwui zingkum hi i centenary li shichinvaika da okoli phārihai kapai zingkum maningmana. Atamna longthui maman, thui maman haokada ila chili shurphungki kajina. Chiwuivang eina ina machukla, ya, centenary zingkum chiya matheirarsāni khala chang da i ningngaimai. Aja Jubilee sākhavai vang ngarāngi sāda tuntun shanshan zatda khaleiya. Ivānao ngarā, izar ngarā, iwui iktuiva ngarā, inao ngarā, irihā ngarā, nathumna kasā chi phaninglaga leishilāka, chotmilāka, khanangmilāka. Kha ina phaninga. Ajava athum chothaida, ya, sip kasā, katharanla kupni khala chang da machukda leira da i phaninga. Chithāda machuklākda leira nathumla, ngalang zāraoda. Kha nathumla ithum thāda masākharar, rarkahai atam chitharanva, nana sākahai chi ngareiunglaga, ngashanvālaga, ya, atam chili chila sāsāsi chang, chila sākhuisi chang da ningngai khama atam rāra. Phaningunglaga nana chotkahai chi phaningunglaga, na kayākha leishida phaningkhuini khala chi samphangra nala. Chiwuivang eina aja nganuida khalei, ava ngarā sāda khalei saikora, otram khangathali ngachang mazatlu, lungsanmeida ot sālu. Nana sākahai chi nanaoda ngareiung chitharan, masākakhui china ningngaimaiya. Mikumova atam ngavaiya, sākharan vaiya. Ina sāngailala, iwui zingkumna masākapai, atamna masākapai, atam ngavaiya. Chiwuivang eina shapda leilakha, i masāka, i mavāka, i mazangka majilu, nawui sākashap chi, yang pangshap chi katlaga ot sālu kaji hāngngai ina. Iram Talunaobingli ina chi kashuk hāngngaiya. Ara ramwui eina vuthuilaga ayar ngaleili panda khaleibing, ina machuka. Ya, Talui Women Society, iram Talui Jubilee sāra ji kaji eina pao samphang thangva, mashoila athum hi ngashun ngayā mapila, ya, unglaga alila ungsamphangra, alila ungsamphangra da machukda leira da i maningli machuka. Khamachukla machukda leira, zimiksho kachāng chi katharan rāni khala da shanpamda leira da phaninga. Aja kachikathāva shimkhurwui kachaowui kasak leida mungkharar, manangkharar kachungkha lei, ningngaimināya. Ningngaimālāka athum chili, malung kazāmināya, mung kazangbing chi. Thot akhali samkaphang, zingkum akhali, kachāng akhali, zimiksho kathum thang samkaphang hili, mung khanangbing chiwuivang malung kazāya, malung ringlāka, kha masākapai khalei vang makhungla leira. Ina nathumli hāngngaiya. Hithāda hāngkha, Taluli panda khalei preinaobingva kashungser eina, kashunglāk eina khavāt maleila ringda leila da machuklapaiya, maningmana. Ithum Taluli pharākasangbing, pharāsanglaga hili vusangda khaleibing hiliya, mi khipānakha bichar masāmakho. Ili hili pharāsang, hili vusanghao, hili thisanghao da ili khipānakha iwui chakashi khamathā maphormakho. Kha ramwui eina kānshoklaga ayar ngaleili vutda khaleibing nathumliva, mangāshong amik khani, khanukshong amik khani da amik mati eina nathumli bichar sāda leikho kaji hi mamalailu. Itao ngarā, ishāva ngarā, ishāchon ngarā. Nawui kasā kachivali naram chili mapharāsangthu kada, ramla maning, tuila ngateihao, shangla ngateihao kada, nali Ya, hipava hi kachikathā mikhala jangda. Nali bichar kasā chi chungmeikhar kho, ithumli kasāliva. Kaji hi mamalaingasakngaimana. Na naram chili vāzanglaga, na khararwui shimli vāzanglaga, nawui khamathā chi kachi eina theirakhala jilaga, nali ram china, ya, kharei ram eina kharā marasāsāhai chang preiva hiya. Akhara hi khareliva, mishangli mazangsāma kho, church makāsāma kho, ara church la kaira wo, miwui mangāli zatlaga, tharchat eina zatda lei wo. Ya, kharei ram eina kharā marasāsāhaiya, anaongarā jiakha mathingrik tharchāri. Da ngazekda leika. Ha, rāthangva china, makeup sākazak zaklaga, manlāk eina rā kho, yangrāra, kharei ram eina rāi chi. Akhara, akhara makhaomei. Ava, anaongarā, anaongarā makhaomei. Apreiva jiakha, sari sākazak zakla, mannāda zat, naongarā kathāda zatda leikhala mathei. Da khangazek, ava chi masāngasakngaimana. Kha, Proverbs 31 li kapikahai thāda, kaphā preiva khipāna phākhuishapkhala, aman kasaka hira muktali a sakmei. Nali, ram china, aya, mayarpa hiya, inao mayara hiya, aman kasak hira mukta ngalānao khuilāklamo da, kashanva ava ngasāngasakngaiya. 22 li, ngavai khavai kachon sākhui awui kachon machuk khamathā manga, khuwui khararnaobingli ngasoda, vaikhuli kapam tharan, akharali kapaina eina theiya kaji chi. Nawui khamathāwui vang eina, nashi shimkhur, na gahara, na naongarā, tharchat eina theingasakngaiya ithumva. Iram Talui hiliya, kaphā ramna, kahak karamna, jida katongana ngashankaiya, kashong katongana ngashanraiya. Kha, nana ram chili vāzanglaga, Talui khamathā maphungvāla, Talu khamathā maphungvāla chakashimang phungvālaga, ot vāsaksāhaiakha, Taluli maishingasakhaira kho. Taluli mai kāngasakkhavai phungkazata ava chi na kho. Maishingasakkhavai phungkazata ava chi na kho. Hi mamalaingasakngaimana. Shimli unglaga, nawui naongarā, nawui akharali, nana khi sārakhala kaji hi thuklāk eina machuklaga okthuingasakngaiya. Kharar thot thuihaira, khanuithot kachungkha yarli phushokhaira, iram hi ram kachida ram peida phuvāhaira. Chieina phuthuikahaiya iramnao yorlabing, mathingrik kahaiya mirin ringlaga, Khristali theilaga okthuingasakngaiya, Khristali theilaga ringngasakngaiya. Na khara chi khipākhala da ram china khangashanna, na khipākhala da ram china khangashanva ava kasāngasakngaiya kaji ina nathumli kashukha kasāsangngaina. Ningshilāk haira. Ringphāna kachangkhat haira. Taluiwui einala, yorlawui einala kasāsakmi kahaiya achon ngarābing kachangkhat ningshishi haira. Nathumwui aman kasaka tui chi ithum saikora wuklunglila zangkhavai, kala ithum nganākhui kahai ithum saikoranala nganā, matuida kahai tui chi kayākha aman sakkhala kaji chi machukkhuilaga, ithumwui mirin einala sāshokshap khavai, Varivarali seihā kasā eina ngasoda ithumla ngarānkhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Ara ithumwui program hi mathang mathang ngachangsangki jihaira, ina chi mangachangsangranglakha, ishi functionaries bingwui einala ningkashi kateokha mingaiya kaja, ithumna kayākha ngazanda nathumwui alungli khavāt kayākha leida thanrāhai sālala, nathum saikoranala cooperation milaga, katom milaga hithāda ringphālāk eina ithumwui kazip hi kupsang khangasak chiwui vangla, nathum saikorali ningkashi midalei. Talui Women Society wui kathānabinglila, ithumwui khangazan khavāt kayākha leisālala, hikathā khamathā atam, aman kasaka mirin ithumwui vangla ngarānkhami chiwui vang ningshiya. Mataimeikapta ithumli kasā Akhava Varivara, mirin khamiya chili, kala atam khamiya chili ningshi matailāka. Ara ithumna ithumwui program hi hithāda sāsa. Khangazang laa hi KL number 385 hi sāra, kala khangazang seihā hi Suiningla Vashum, Chairperson, Talui Women Society. Ana ithum saikorawui vang, yolabingwui vang, kala ithum saikorawui vang, ana kupsangmira. Chieina ithumna khangazang laa sāda KL number 385 hi saikorana nganingkalaga sāngarumsa. Mangacheelokalu, leishida hānga, tekhamatei siro, ringkaphā ngathor, maningrākluimara, ngashitmihaira, mahorhailākmara, ina ngasozatchingra, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da, Avāna ngalāngda pātāhailala, okathuiwui siro thakda tunlala, Jishu iwui awat tekmateichingra, kazingramwui kahor ana ngasozatchingra, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da, yangkashi kachungkha kuinamhailala, ana ngasolakha mangacheemara, ringkaphā laa sāda ali yangchingra, kayākha leikashi ina ngasozatchingra, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da, ngasozatchingra, ngasozatchingra. Ana ngashitkahai leili, mahorhailākmara da. Saikorana pamsa. Kupkasang atam rālāk haira. Ila kashukha matuihaoga wo, athum matuikhangai matuilaga kupkasang chiva maphāmara. Ina angathor, ishi moderator pana, tharlāk eina hāngki kajiva ithumva kupsang haira da kahāng chi, wo, ina maphākakhuika, ishi yarnaola kuingatok khani kathum shichinkahaika. Da spec khuishoklaga, hili kupkasang yorlawui moderator ngateida kapanghaida leila, da i phākaji. Laga mik hinaga da, hi khuishokhailaga phākajiva, hi shimānhaida, mina khuirāmi kaji khipāli samphanglu wo. Laga hi yanglaga mazang chi. Yo, ina khangui maningde, ana khangui jida. Phaningkhui kajidala. Chieina, ithum hi, ina hithāda hāngge. Ithum hi, iwui ningchukli, ina, iva akhala masā, iwui thola, iwui yarnaova, ojāla sā, post la phung, khikhila sā talop chā, da machukdala, i khalattana ina, ai, ila ojāne, khiwui ojā da, iva hok, har, phu, lui, shim, i chiwui ojā de. Chang, chieina ithum ning mateopaimara kaji hi, post maphungla leida khalei saikorali challenge sāngaiye. Athumliva ithumna hakmeiye. Phu, hok, har, shim, lui, mapaimade, ithum hi ot ngarutna chungmeiye. Chang, chieina ithum ning mateose, ithum mathālāk eina Varivarana khami talent chi singlaga, Varivarali chihānlaga, ithum saikora hi kaphā preiva kajiwui amachut shokkhavai ithum hotnāse da saikorali chi hāngngaiye. Khamathā tui kachungkha hānghaire, khamathā tui kachungkha nganāngarumhaire. Latluishida kasāngkha mahānglala, Taluiwui preinaobing saikorana, Taluiwui yorla saikorali Bible verse khani chiphunngaiye. Chiya, Laa number 1. Laa number 1 hi kathāda kapisanghaida leikhala kaji saikorana ung machukmilu, ungpāmilu, mapātāluise. Kaphā kasāna kathāda sā, makaphā kasāna kathāda sā, ngayo yanglaga, makaphā kasā chitharan, yo ishi Talui Women Society na hāngmathin kahai tui je. Da Varivarali ning ngateilaga kaphā sākhavai hotnāse. Kaphā sāda khaleibingna, kaphā kasābingna khithāda sāda leikhala, athumwui sāman kathākhala kaji machukkhuititlaga, kaphā kasābingna mataimeida sākhavai sāse. Varivarawui mangāli langsokhavai maleimane, mikumowui mangāli langsokhavai maleimane, khalatta sākakhui maningne, Varivarana khami talent chiwui athishurda kaphā sākhangasakne Varivara, nali ningshiye, mataimeida sāke da Varivarali pangshap pokhuilaga kasā preiva avāva ngasāse. Kakhane Bible verse na Philippians chapter 4 wui 6. Athang ishāchonnala pāshokhaire. Ajakum 21 wui Talui Women Society wui Bible text ko. Khi ot khuiwui vang malung maringalu. Kha nathumwui kasak saikora chi ningkashi eina ngasoda Vareli seihā sālu. Talui Women Society wui theme ne, ajakum hi. Ina hi latluishida, iram yorla saikorali hāngsangmingaiye. Ringkaphāla leire, ringkashila leire, Varivarana talent mikahai chiva alungli, ithum saikora Varivarana khamiya mirinne, ya chi shapkhavai saikorana mayāse. Kala khi ot khuiwui vang malung maringla, nawui malung kharing saikora chi Varivarana mire, Varivarana sāshap pangshapane, iwui vang Varivara nganingda leiye kaji phaninglaga, nathum malung pingmeida, Varivarali hamsanglaga ringkaphā khamathān samkaphanga mi avāva ngasākhavai mamalailākla Bible verse khani hi phaningungmichinglu da hi hāngngaiye. Aja sāngarumkahai saikora hi ithum ringshilala, ringphālala, Varivarawui mangāli masotmirumhaire, ningshiye. Aja sāda khalei saikora hi, ngarān ngayei sāda khalei saikora hi, nathumna mapung phārngasake. Ram hili maungchang sālala, program samphang khaleoda hiwui vang seihā sāda leire. Hina mapung phārkhangasakne, kala ngatei ngateida pamda khalei saikoranala, maungsālala, seihā sāmida lei kho, phaningungda lei kho, kaji hina khangazanna, ithum saikoralila pangngasaka, pangngasaka, ot ungshungngasaka, saikorali ningshiya, nathumwui mirin leiyāmeiranu, nathumwui mirin Varivarana sokhami chiwui alungli pheikar karkakhuiya mi avavu ngasāda nawui sokhami chiwui alungli saikorana ngayoyan sālunu. Ithumna nganā ngarumser haira, ishiwui Talui khaniwui einala yorlali hithāda okthuingasakngai kho kaji hi hāngsang haira. Inala hithāda hāngluingaiya, yorlabingwui vang, nathumwui vang ithum nganingda lei kho. Ithum Taluiwui vang nathumna nganingda lei kho kaji hi mamalailākasa. Ringkashi ringkaphā atam chitharan, ithumwui vangla Taluina phaningungmida leiya kaji phaninglaga ning hakkhuisa, mathānsa. Kala nathum ithumnala ram ram ngateida khalei hiwui alungli, ithum Taluiwui vang, nathumna mai kakāli shichinda leiakha, mai kashili shichinda leikhala kaji machuklaga, ithumwui vangla nathumna nganingmida lei kaji ithum mayālāk eina hāngshokra. Chieina ithum saikora hi kaphā chiwui alungli malung kapanga mi avavu ngasākhavai hotnāsersa kaji hāngngaiya. Ithum hi katot haida, mingkai khavā zatki kaji malung tuk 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 tukda leira kha iva, angthor ishāchonmi thāda kasāsang matuilaga chimik tunhaida pi sanglaga ngayā shongla lumlaongai kajina. Kha hi eina kupsang haosa, aja sāmikahai saikorali ningkashi phongshokluishitda lei. Arui ithumwui vangda sharuk khuikahaibing saikorali khikha maningsālala society hina thāda panlannao sāluishitngaiya. Chieina achon Ruthna hili rāda kateowa panlan hi rākhuimilu, ngayoyan sākhavai. Chieina achon Sanyaola, achon Sanyaonala. Cho achon Sanyao, Ungchonphi, Hannah, Miranda, achon Sarita. Cho. Kupsang haosa. Ningshi kachangkhat haira. Saikorana ara hina kupkasang sālaga ithumna yorlabingli kateokha ham kateonao ship ngaranhaida lei, kala ungzangda khaleibingliva sānaola kateokha sangmikhavai da ngaranhaida lei. Chieina ithum athangla register sāmilu, sāmilu kaji hi, kachipa unglakhala, kachipa khikhala, maungmakhala kaji, pungpa haoda register sāmilu kajina. Aruila ithum thāda nathum ungda khaleibing china ngateida side akhali pammilu kaji hāngluishitngaiya. Hi kakup ngashuda ithumna kachichāwui yar chi khuikhavai da tāhaosa. Chang, saikorana nganingkāda seihā sāngarumsa. Sokhami khavāt makhaleiya, sāshap pangshapna kapema, Kasā Akhava Varivara, kachangkhat nali ningshiya. Jubilee mayonra da ngarān kaphok eina thuida, kupkasang eina tangda Varivara nana ngasomilāka, ngazanlāka, makhaolāka. Varivara nawui mangāli ngazanhaoda, mangmohaoda, Proho khangakao saikora chi nana khuisangmilāka. Varivara nali ningshi kachangkhatta. Program ngarān kaphok eina thuilaga, Varivara, tuntun shanshan, Proho ot mangā hi kathāda sāra khala da ngashun mapi mapamla, Varivara yongshang yongtāda nawui mangāli ot sāya. Ngayā shong ungkapi chitharan Varivara, kachi ungshungngaira khala, kachi mamachukkhuirang khala da, khamachukna kaching kathangla ngavā kho Varivara. Kha nawui lumashan khami chiwui alungli Proho mathang mathang nana machukkhuingasaka, nana phaningkhuingasaka, Varivara ningshi kachangkhatta, Proho naming tekmateimeiranu. Varivara aruila nawui mangāli chithatkahai sāphalungki kaji makasāla leira, Varivara pheomihaolu. Varivara pheomilu da seihā sālei kho. Langmeida Varivara sārumkahai saikora hiwui alungli mikumowui mangālila makapen, makapeila kachungkha leisāra kho Varivara, ithum mikumona. Khipākha peikahai maleimana Varivara. Pheomingarokta katom khangarokwui ningai chi sangmida Varivara, makapei makapen chila malaingarokhaoka Varivara. Ithumli chikathāwui ningchuk chila sangmilu da seihā sādalei Varivara. Mawungkashung, mavākashung, ning kakatat, ning kateo atam chitharanla Varivara, nali shitkasanga mibingna Proho seihā sāmidalei kho, phaningungdalei kho, ning mateopaima kho da kakatom china ili ninghakngasak kho Varivara, ningshi. Athum saikoralila Proho nawui mataikhamei sokhami chi tāshungmilu. Khalei pam kachivali Varivara nawui thaomei sharkakā mi avung sāngasakmilu da Varivara, nawui mangāli seihā sāda ngakaodalei kho Varivara, lumashanmilu. Aja pung atam hitharan Proho, ram hiwui eina vāthuikahaiya, rākānshok kahaiya yorlābing, Proho nali ningshiya, nali maso chikatlei Proho. Ram hiwui eina kānshok haoda, Proho i khikha makhaninga eina kānshok kahai sālala, Proho i ram hiwui evangelist akhana, ram hiwui paokaphā khayaowa miphu akhana da phaninglaga Varivara, makaphāli thangkhameiya ava mangasāla, kaphāli thangkhameiya ava ngasāngasakmilu Varivara. Khangazan makakashung kachungkha leisālala, Proho athum saikorali thangmet awor chi Varivara nana ngarumsangmilu. Khavāt makakashung kachungkha leisālala Varivara nali kathei chiwui alungli athum saikorali kashānga mi avāva ngasāngasakmilu da arui pung atam hitharan Varivara nawui mangāli seihā sāda khangakao nana khuisangmilu, nana Varivara lumashanmilu. Aja zimiksho atam hitharan ithum saikorana sāki kaji otna saikora kupsang haoda, Proho nawui mangāli Varivara kachichāwui khalei pam chilila tungluishit haora. Proho nana lumashanmida saikorali ringkaphā khamathān chi eina, Varivara hiwui eina pheikar kaphok chithāda ramli ungshungda makaphā yaokasang, Varivara mi mangasāla kateokha manglala hiwui eina kaphā theikakhui chi yaosangda, Proho nawui ming tekmatei khavaiya apong avāvala ngasāngasakmilu da Varivara nawui mangāli seihā sādalei. Sharuk khuingarumda ithumwui vang chotchān kahai, ithumwui vang ngalangzar kahai, kala ithumwui vang Varivara nawui mangāli pokhai saikora hi ithum saikorali ngaraichāda sokhami mida, ithumli Varivara nana chihomilu. Ithum saikorana leishida, Proho phaningung khavaida, Proho ithumna panlan sākida khalei hilila, Varivara saikorali tharmida, ning kathar chiwui alungli, Proho ithum saikorana mayākhui ngarumshap khavai lumashanmilu. Varivara lumashanmilu. Yorla saikorana ithum saikorali ningtonglāk eina, kateona kateo, khareina kharei, ningtonglāk eina chikatmi kahai saikora hila Varivara ithum saikorana ning machinglāk eina kazi khuida, Proho khi sāvairakhala, kala nawui wungramwui vang ithumna kathāda shichinrakhala kaji ithumli thangmei ngasaklaga, athumwui mathun eina nawui ming khangkāga, Varivara ithumlila somilu. Saikora hi Khrista namingli seihā kasāna. Sāki kaji ot ngā saikora kupsang haira Varivara. Arui ithum saikorali nawui sokhami, kala nawui ngayurkhami chiwui alungli chihomilu. Jishu nawui mingli kapona. Amen. Inala sāngaishon, leikashi tui hāngngaishon, nawui aming vaongaishon. Phākhamei akhon malei, ngathorlila langmeikharda mathāmei hormeiya, tangkhamangla kahor thāhaira. Khamashunga kahor chinana imangla ringphai. Sochikatrawui khameli, ili nana leishira haoda ngasāchingra, na iwui leishi khare.